Ifan Emlyn, Port yn cyrraedd byn Caersws heddiw o 2 gol i ddim. Sut ti'n teimlo o'r gêm? Teimlo dda. Efo perfformiad fi dwi'n meddwl swn i'n gallu gwneud yn well ar tîm, dwi'n meddwl. Dylen ni fod yn well wrth nesaf byn Denbi, mae Denbi'n well tîm. Bod parch at Caersws, ond mae Denbi well tîm. Mae nhw'n ffôn fyd, so dylsyn ni fod yn well. Ti'n meddwl felly, ti'n ma cryfa ti'n chwarae, mae'n haws i Port gystadlu yn erbyn hyn i newrach mae rhywun wedi gysgu yn erbyn tîm sydd ddim gystal? Ia, fatha wrth dweithio erbyn Rhyl, athyn ni troi fyny. Dwi'n gwybod, oedden ni lawr bob yn hyn, 1 gol i nhw, 1 gol i ni, ond ia, da ni yn tueddol i chwarae well erbyn tîmau uwch, ond da ni'n gorfod cael yn bwyntio. Fel Caersws dod, Denbi, gemau mawr, e-bus, so ia. Ydy'n anodd canolbwyntio sadwrn yma ar ôl gwybod be ddigwyddodd sadwrn mewn gêm anhygoel yn yr Rhyl na? Yndi, mae'n rhoi confidence i ni fel tîm. Gwybod da ni'n gallu curo'r Rhyl. Os ni'n gallu curo'r Rhyl sy'n newydd o lawr o Wels Prem, wel, da ni'n gallu curo rhywun yn y lig yma. O sgorio 5 wsos dwytha, sgorio 2 ys yma, ar nhw'n methu sgorio Caersws. So felly mae Dimbych a Ceicona ar y reidar ac pawb yn paratoi ar gyfer y 2 gêm fawr yma. Yndi, paratoi, especially at Denbi yn y lig o'r rhaid. Dwi'n meddwl da ni ar 30 points, which dwi'n meddwl bod rhywun ar 32, so mae'n reit agos yn y top man, so da ni eisiau canolbwyntio ar y gêm lig, a wedyn da ni canolbwyntio ar Caersws. Tymor da, Ifan. Diolch yn fawr ti am chwarae Port a bob lwc weddill y tymor. Diolch yn fawr.